Хӕдзаронтӕ! О, хорз адӕм, дзӕбӕх ут. Кӕй боны хорзӕх мидӕмӕ. Ӕмбӕлы? Уӕдӕ, уӕдӕ. Юра, ай уын ног амад хӕдзар у, ӕвӕццӕгӕн? О, фондз азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы. Чидӕртӕ цардысты, мах дзы иу аз йеддӕмӕ нӕ цӕрӕм нӕхӕдӕг. Мо уымӕй размӕ та кӕм цардыстут? Кӕд рельсты федтат, уӕд рельсты фале. Уым цардыстӕм. Ам цалцӕг кӕнӕм сабыргай нӕхӕдӕг. Мӕнӕ къомнӕтты уал скодтам, ӕрхъавӕм, кӕй зӕгъынц, облицовкӕ скӕнынмӕ. Кухни, основной хӕдзар. Стӕй уыдызӕ кӕд кӕндзыстӕм. Сабыргай, ӕвӕццӕгӕн плиткӕ кӕнӕ сӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цом ӕмӕ фенӕм уӕ хӕдзары пълан кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕныл цӕуы дыууын аст азы. Райгуырдтӕн Беслӕн, ам дӕр схъомыл дӕн. Цӕрӕм ӕз, ме фсымӕр, мад, фыд, фыды мад. Раздӕр ӕндӕр ран цардыстӕм. Квартирӕйы. Махӕн квартирӕ уыди ӕгӕр гыццыл. Райдыдтам агурын хи хӕдзар. Уый тыххӕй ма Беслӕн цӕрӕм, ӕмӕ Беслӕны хи хӕдзар хуыздӕр у. Фадӕттӕ фылдӕр, парахатдӕр. Ма ссардтам хи хӕдзармӕ Хуыцау фӕндӕй. Квартирӕйы хи хӕдзармӕ раздыстӕм. Ацы бынат тынг цӕуы нӕ зӕрдӕмӕ, о, агъуысттӕ хорз сты. Зӕгъ, ну, нӕ фаг у нырма уал. Хуыцау фӕндӕй, чи зоны, уӕд хуыздӕр раивдзыстӕм. Сыхӕгтӕ хорз сты. Сӕйрагдӕр хъуыддаг уый у. Фыццаг уал адӕймаг хӕдзар агурӕг куы вӕййы, уӕд уал сыхӕгтӕй бафӕрсы, сыхӕгтӕ куыд сты, уый. Стӕй уӕд уже хӕдзармӕ агъуыст ӕмӕ зӕхмӕ ркӕсы. Сымах дӕр афтӕ бакодтат? Нӕмӕнг дӕр афтӕ уыди, о. Ацы уынгӕ куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд фыццаг уал хаутатӕй, стӕй иннӕтӕй бафарстам, сыхӕгтӕ куыд сты. Ӕндӕр хъӕутӕм дӕм кастыстӕм, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕумӕ раззагӕй нӕ. Ам ӕндӕрхуызон царди, ӕндӕрхуызон адӕм иугуыццыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ, кӕд раст нӕ дӕн, уӕддӕр ӕй нӕ зонын, фӕлӕ цы цард цӕуы, уымӕй бӕрӕг вӕййы адӕймаг. Ир горӕты тынг змӕлд цард у, ӕмӕ адӕм дӕр ахӕм сты. Беслӕны сабыр цард цӕуы. Ир уӕхӕдӕг дӕр йӕ хъусут, тынг сабыр у ацы ран дӕр. Адӕм дӕр ахӕм сты. Ӕгъдау тынгдӕр хӕцынц ам адӕм. Нӕ скъоматы уарзӕм бырд кӕнын, уазджытӕ куы рбацӕуынц. Дыууӕ дӕр ме фсымӕр ӕз музыкӕ уарзӕм. Тимур сахуыр кодта фӕндырыл, фӕцӕгъдӕн гитарӕ. Ӕмӕ дедуй балалайкӕ, ӕмӕ уый дӕр музыкант у. Ӕвӕццӕгӕн, махмӕ дӕр йӕ тугӕй бахӕццӕ и. Е просто хорз афон у. Ахӕм тӕвднал у ӕмӕ хӕдзары куыстӕй скӕнӕн. Бирӕтӕ цыхрадон снайынц. Чи йӕ кӕрт кӕны, чи фосмӕ зилы. Фӕззӕг ахӕм куыстӕн тынг дзӕбӕх афон у. Мӕ дзы цы рхауы, фӕстӕ сӕ сисӕм. Мӕ сӕ айразмӕ сӕ уже ӕмбырд кодтам. Йе дӕр ма цыдӕртӕ вӕййы, кӕдӕй уынут. Стӕй сӕ асыгъдӕг кӕнӕм. Цагдӕр уымӕ уымӕл кӕнын райдайынц. Афтӕ сӕ куы ныууадза адӕймаг ӕмӕ ӕвзӕр кӕнынц. Сразу сӕ айсын хъӕуы, стӕй бынат къаддӕр ахсынц. Сӕм сӕ сымбырд кӕнӕм. Зӕгъӕм, ведрайы дӕр къаддӕр фылдӕр бацӕудзӕни, афтӕмӕй. Ведрайы дзаг ӕрӕмбырд кӕнут? Ведрайы дзаг дӕр вӕййы. Ну да. О, мӕнӕ дзы как раз иу гыццыл ссардтон. Ай нырма гыццыл уымӕ сырӕздзӕни. Уыдзӕн дзы ма джитъитӕ, фӕлӕ тынг бирӕ нӕ. Ай та уыдзӕни нӕ кӕркдон. Нырма уал дзы нӕ белтӕ теттӕ дарӕм, фӕлӕ ай та нӕхи картоф у. Раджы скъахтам. Лыстӕг у, фӕлӕ уӕддӕр картоф. Нӕ фӕбӕззыди цас картоф? Фӕбӕззыди, фӕлӕ лыстӕг нын у. Цӕхӕрадон не ппӕтӕр дӕр зилӕм. Ӕз, ме фсымӕр, мад, фыдымад, фыд ӕрбал Мӕскуыйы цур и, фӕлӕ уый дӕр куы рбацӕуы, уӕд цӕхӕрадон фӕвӕййы. Вахтовы методӕй кусы уым, мӕ йӕ афоныл йӕ улӕфӕн бонтӕ куы вӕййы, уӕд ӕрцӕуы. Ам дӕр куыста, уыди йын куыстытӕ, фӕлӕ уым хуыздӕр вариант ссардта ӕмӕ уырдӕм ацыди. Ӕмӕ дӕу никуыдӕм фӕндид дӕхи ацӕуын ӕндӕр ранмӕ? Йемӕ фӕкуыстон иу гыццыл. Уым йе ркӕм кусы, уым фӕкуыстон. Фӕлӕ ам куыст ссардтон мӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ раздӕхтӕн. Ай у нӕ замманай уынг. Тынг ӕй уарзын рӕстӕгӕй. Ног асфальт мын конд ӕрцыди мӕй размӕ. Цӕрын дзы нӕ мыггагӕй дӕр цӕры Багатӕй ноджы иу хӕдзар. Хаутатӕ, Дзарасатӕ, Ӕлбортӕ, Хохтӕ, тынг бирӕ мыггӕгтӕ дзы и. Фӕндӕгтӕ скодтой, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мын ацы дзыхъхъытӕ ма куы срӕсугъд кӕниккой, кӕнӕ исты трубатӕ куы бавӕриккой, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид, фӕлӕ афтӕмӕй та тынг фӕндын. Нӕ зонын. Ног сых у, ӕмӕ дзы бирӕ хӕдзӕрттӕ ног сты. Мӕ хӕдзар дӕр ног, ног хӕдзар у. Рӕдон, ам ног хӕдзар уыдзӕни. Ам дӕр ног хӕдзар хъавынц аразын. Нӕ дзы фӕсивӕд бирӕ и? Ис дзы фӕсивӕд, о. Тынг бирӕ фӕсивӕд дзы нӕй, фӕлӕ ис. Арӕхдӕр нӕ нӕ хӕдзары бакомкоммӕ ӕрбадӕм, кӕнӕ нӕ хӕдзары цур. Афӕдз размӕ бацыдтӕн фӕсивӕдон парламентмӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ мӕ адӕмыл тыхсын, Къостайы загъдау, «Я счастья не знал, но я готов свободу, которой я привык как счастьем дорожить. Отдать за шаг один, который мы народу, я мог когда-нибудь свободе проложить». Цӕгӕйдӕр афтӕ хъуыды кӕныс, мӕ дӕ афтӕ фӕнды? Ну, мӕ бон цы у, уый кӕнын. Ома парламентмӕ бацыдтӕ, цӕмӕй адӕмы уавӕр фенцондӕр кӕнай? О, ӕнӕмӕнг дӕр афтӕ у. Нӕ зон, бирӕ фенцондӕр ивина, фӕлӕ мӕ хъуыды афтӕ у. Мӕ бон цы у, уый кӕндзынӕн адӕмӕн парламенты уа, ӕнӕ парламентӕй. Къоста мӕ зӕрдӕйы тынг бынат ахсы. Ӕфсады дӕр куы уыдтӕн, уӕд мемӕ уыди Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй Нарты кадджытӕ. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Ӕз дзы ссарын ирон адӕймаджы удыхъӕд, ирон адӕймаджы рыст ӕмӕ цин. Ирон адӕймаг у ӕргом адӕймаг. Ирон адӕймаг у тыхджын адӕймаг, зӕрдӕхӕлар адӕймаг ӕмӕ кусаг адӕймаг. Ирон адӕймаг ма куыд фӕзӕгъынц, йӕ уырнындзинад у сывӕллоны хуызӕн, ома уый хорзырдӕм у. Стӕй ӕгӕр ӕууӕндаг афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Тынг ӕууӕндаг адӕм стӕм, о. Ӕмӕ уый хорз у? Кӕмдӕрты хорз у, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ кӕмдӕрты хорз нӕу. Асайынц нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕмдӕрты уӕддӕр нӕ асайынц. Мӕхӕдӕг мӕхицӕй нӕ зӕгъын, ӕргом дӕн, фӕлӕ адӕм афтӕ зӕгъынц. Ӕргом, ӕвӕндаг дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ у, мӕныл дӕр хинӕй ураздзысты адӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ дын уый дӕ зӕрдӕ нӕ фӕкарз кодта? Мӕ зӕрдӕ, ӕцӕгӕн, нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Уый тыххӕй мӕ Хуыцауыл ӕууӕндын, Хуыцау уӕддӕр ӕххуыс кӕны ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй хъуамӕ зӕрдӕ карз ма кӕна. Ӕмӕ йӕ куыд банкъарыс ды, Хуыцау ӕххуыс кӕны, уый? Ӕз ӕй куыд банкъарын, так-так ахъуыды кӕнон. Сӕрмагонд. Абон адӕм ӕрбацыдыстут мӕ хур кӕсы. Боныхъӕдӕн йӕ бон уыди ӕмӕ уаргӕ дӕр кӕна, фӕлӕ хур кӕсы. Уый мын гыццыл пример. Цас цӕрын, уыйас уынын Хуыцауы ххуыс. Уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ мӕ бонӕй нӕу афтӕ радзурын бынтондӕр, фӕлӕ уынын хатынӕй. Ам гыццыл раздӕр ма бырӕттӕ калдтой администрацитӕ ӕмӕ сӕ айсын кодтой. О, свалкӕ дзы аразинаг уыдысты ӕмӕ сӕ бахъаст кодтой ам иуылдӕр адӕм. Мӕ асыгъдӕг кодтой уӕд. Кӕддӕр уыди стыр цад, хӕснойы хуыдтой. Фӕлӕ дон айсын кодтой, уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ дзы адӕм бирӕ фӕмарди. Йе дзы быдыртӕ сты просто хизӕн бынӕттӕ фосӕн. Айна дзӕбӕх къӕбыла у. Азырдӕгыл цӕуы ма. Йӕ ном куыд у? Йӕ ном у Кнопа. Тынг хъӕлдзӕг къӕбыла у. Джек Рассел порода ма уыдон батарейкӕты хуызӕн сты. Заряженныйтӕ. Тӕккӕ дӕ нал ӕруадздзӕн, нӕ? Нӕ, нӕ. Афтӕ хъаздзӕни. Йӕ бон у мӕ хъазгӕ срӕйа. Мӕм куыд ӕрбафтыди? Нӕ цуры зоомагазин ис. Мӕ уыдон къӕбылаты уӕй кӕнынц. Махӕн дӕр загътой, ис нӕм ахӕм ахӕм къӕбыла. Тынг дзӕбӕх у ӕмӕ уын ӕй дӕттӕм. Мах дӕр ӕй райстам уӕд уыйадыл. Ис ма нӕм гӕды дыууӕ мӕйы йеддӕмӕ нӕ цӕуы брошкӕ. Уый дӕр сылгӕды у. Телевизормӕ куы фӕкӕсӕм, уӕддӕр немӕ ӕрбады ӕмӕ райдайы телевизормӕ кӕсын. Зӕгъын, телефоны бадын, уый дӕр бауайы мӕ интересно йын вӕййы, цытӕ кусын, цӕуыл архайын. Сӕ хицау куыд у, уыдон дӕр ахӕм сты. Уый дзӕгъӕлы загъд нӕу. Мах ма фӕнды ноджы кӕрчытӕ бакӕнын. Кӕрчытӕ. Мӕ фӕнды нӕ зон, искуы бакӕндзынӕн нӕ, фӕлӕ бӕх. Ис нӕм скъӕт, дзӕбӕх скъӕт, мӕ мӕ фӕнды, мӕ цӕмӕн ӕм бӕх уа. Ам уӕхӕдӕг ӕй федтат бирӕ хизӕн бынӕттӕ и, зындарӕн нӕ уыдзӕни. Ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр ног памятник у Цахатӕй уынын. Скамья примирения, лучшая часть ссоры, примирения. Разы дӕн семӕ. Алы хӕст дӕр фӕвӕййы сабырдзинадӕй. Примирение усагау куыд зӕгъынц. Ай зӕронд парк. Треугольникӕй хонынц беслӕйнӕгтӕ. Ӕвӕццӕгӕн йӕ формӕмӕ гӕсгӕ нӕ зон раззагӕй. Именно сӕйтхӕ конд треугольник. Рагӕй дӕр цалцӕггӕнинаг уыди, ӕмӕ дзы стыртӕ куыстой. Нӕ мӕхӕдӕг дӕр ын ног бандӕттӕ бавӕрдтой сывӕллӕттӕн хъазӕн бынӕттӕ, йӕ алыварс дӕр та архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы ноджы рӕсугъддӕр скӕндзысты. Арӕх нӕм ме мбӕлттимӕ фембӕлӕм, вӕййы мӕ гитарӕимӕ дӕр фӕзарӕм, фӕхъазӕм, рацбаци фӕкӕнӕм. Беслӕны цард афтӕ у, сабыр цардмӕ. Сабыр ныхӕстӕгӕнгӕйӕ цӕуӕм парчы, стӕй иннӕ рӕттӕм дӕр. Музыкӕ мӕ хъуыдыйы дӕр никуы уыди раззагӕй, фӕлӕ цыдӕр лӕппуимӕ быцӕу кӕнын райдыдтон на слабо. Мӕ бадзыстам ДК-мӕ, Беслӕны ДК-мӕ нӕхи гитарӕ ахуыр кӕнынмӕ. Иу аз фӕцыдтӕн уырдӕм. Стӕй уӕд райдыдтон мӕхӕдӕг ахуыр кӕнын интернетмӕ гӕсгӕ. Армийы фӕстӕ райдыдтон фыссын зарджытӕ. Ӕртӕ зарӕджы рауагътон, цыппӕрӕм зарӕг ме мбалы номыл фыстон хӕсты фӕзиани СВО-йы. Мӕн куы бафӕрсынц, дӕ зарджытӕ исты ацӕгъд, уӕд фылдӕр ацӕгъдын мӕ зарӕг хуыйны «Фӕлӕуу-ма». Ис ахӕм кино «Хохаг», зӕгъгӕ. Уыцы кинойы фӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ ацы зарӕджы ныхӕстӕ ӕрлӕууыдысты ӕмӕ сӕ ныффыстон. Уыди дзы ахӕм момент, хохаг лӕг фембӕлди хохаг чызгимӕ, цӕстӕнгасӕй ныхас кодтой. Мӕ уый тынг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Раздӕр хохаг ӕмбал тынг ӕфсармджын адӕм уыдысты ӕмӕ уыди тынг рӕсугъд. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, кӕдӕм мӕ фӕхӕссыс мӕ сагъӕс? Цӕугӕдонау кӕдӕм, цӕугӕдонау кӕдӕм? Мӕ цардӕй, мӕ цардӕй тызмӕг хъуыдытӕ ды ахӕсс. Мӕ уды бандзар мын арт, мӕ уды бандзар мын арт. Ӕз варийау кӕсын дӕ фӕдыл, О сау рӕсугъд, о чызгай, Уадындзау арвы кӕрӕттыл, Зарӕн дын бирӕ цӕрай. Ды бауарзын кодтай мӕ зӕрдӕ, Рухсмӕ фӕтӕрыс мӕ уд. Иу ран нӕ лӕууынц мӕ къӕхтӕ, О, афтӕ у ма мыл худ. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, кӕдӕм мӕ фӕхӕссыс мӕ сагъӕс? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Ацы бынат мӕм диссаг кӕсы. Ӕз ӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй ветерантӕ там ныууагътой фыстӕг ног фӕлтӕртӕм. Мӕ хъуамӕ фегом кӕной 2045 азы. Ну, афтӕ уайсӕдз азы фӕстӕ. Может, цы уый так интересного. Аргъ кӕнын Хуыцауӕн ӕмӕ адӕмӕн. Афтӕ загъд уыди. Бауарз дӕ Хуыцауы ӕмӕ бауарз дӕ адӕмы, дӕ хӕстӕджы. Ӕмӕ уыйадыл ӕз дӕр цӕрын уыцы фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ. Ӕз алы райсом куы схъал вӕййын, уӕд Хуыцауӕн табу фӕзӕгъын. Уый тыххӕй мӕ бон уыди мӕ ма схъал уон. Афтӕ дӕр вӕййы царды мидӕг. Ӕмӕ вот Хуыцауӕн бузныг вӕййын фыццагдӕр уал. Фест райсомӕй лӕгау ныхсапонӕй дӕхи ӕмӕ искуы Хуыцау фӕдзӕхсын дыл мӕхи. Ногӕй та хъазы. Уый дӕр фыццагон дӕ ныхӕстимӕ разы у. Может, быцӕу кӕны, чи ницы зоны. Ме стырдӕр бӕллиц у, ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕ скӕнын, мӕ ныййарджытӕн ӕххуыс кӕнын. Мӕ бон тынгдӕр куыд уа, уый ӕппӕт фылдӕр тӕрсын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныййарджыты цӕстысыгӕй. Тӕрсын, цӕмӕ искуы сӕ сӕргуыбыры куы фенон. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уымӕй тӕрсын.